Hola gente de YouTube, estamos con un nuevo video para el canal y es Alizuela con Dulce. Mi mamá ya me hizo la mía. Ya estamos para comérnosla. Y traer nuestras alturas. Y se la vamos a enseñar. Aquí estamos con Alizuela con Dulce. Mira, qué delicioso está eso. Mira, a ver. Oh my god, a ver. Ya. Nos vamos a unas alturas bien grandes con esto. Vengan conmigo. Y aquí estamos. Dale un pulgar arriba y te gustó el video. Y suscríbete.